Halo, assalamualaikum. Kali ini kita akan unboxing keyboard mekanik. Ini salah satu produk dari Digital Alliance. Bukan dulu Neka 6X. Oke, seperti ini. Sudah ada keterangan karena ini keyboardnya 60%, jadi banyak beberapa tombol yang hilangkan, seperti tombol navigasi tidak ada, tombol FN digabung menjadi satu, tombol F1 hingga F12 digabung dengan tombol angka numerik, dan tombol navigasi digabung ke huruf alfabet WSAD, dan ada beberapa fungsi seperti ini. Di sini untuk lampunya hanya rainbow biasa, bukan RGB. Ada pengaturan peraturan. Ini garis besarnya untuk yang ini WSAD nya harus menggunakan FN dan W untuk atas, FN dan A untuk kiri, A dan S untuk bawah, FN dan G untuk navigasi kanan. Di sini ada 14 jenis mode LED. Mungkin bisa berubah-ubah ya, 61% dan 60%. Jadi ini untuk mengubah modenya, FN plus enter. Untuk meningkatkan kecerahan bisa FN plus, agak kurang. Untuk turunnya untuk mengurangi kecerahan. Lalu ini untuk kecepatan backlightnya, berarti kedip-kedipnya itu. Oke, garis besar. Oke, langsung saja kita bongkar. Ya, apa aja yang di dalam? Manual garansi, buku tapi kertas ya, seperti biasa. Ini buat nokelnya, tiketnya, buka-buka apa namanya, mechanical, bisa menggunakan di sini ground switch ya, satu bonus switch, dua pembuka, satu buat buka tombol keyboard, yang satu buat buka mechanical switch. Oke, dan keyboard mechanical KX. Oke, sebelum ini sebenarnya sudah saya bongkar. Di dalam kabel datanya sudah saya pasang untuk menggunakan. Ini seperti ini. Ya, feel pertama kali. Ground switch tidak terlalu clicky seperti blue switch, karena saya sudah pernah pakai blue switch, jadi saya yang ground. Clicky-nya terlalu gimana ya kalau blue switch menurut saya. Oke, segitu saja. Kabel yang mendapatkan Type-C atau Type-A, solokan yang sebelah kiri atas. Oke, langsung plug and play ya, tidak perlu di install. Oke ya, feel pertama bagus, walaupun tidak di sini untuk ganti mode LED-nya, function FN dengan enter. Tekan baru ada respon. Keliling ini. Tekan baru respon.
seperti tadi di box function ini dibutuhkan untuk orang reduk untuk kecepatan ini ada tadi keterangannya di box. Dan untuk navigasi atau ke kiri kanan harus menggunakan FN, jadi FN lalu tekan WSAD. Oke, sepertinya itu saja. Ini filenya oke sih, walaupun menurut saya masih plastik, tapi oke. Build quality-nya Digital Alliance dari dulu memang bagus. Ada karetnya, ada 4, tapi tidak ada buat adjust tinggi rendah. Oke, itu saja unboxing sesaat ini. Sampai jumpa di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.